HRANGTLINGA thin somlina riang tlang wal rul mi zali zet chuan beitok tut thei an nih hreringin kula ralveng po mi ngatal an reng thina midang ralvenga velo te po in ral ring ringin an thawa an nun chu aral muang lo ker mai khuang lian khuwa an puina tlangwala sa chuang an in chan ba ka khan Pasaltha soiluaya an chan tela Pasaltha chalbuangan liam pui atuar bokania riang tlangwal ro te chu an thin rim khera mai keiche kapo Pasaltha zal rangina a thleng boka azum zut mai ne sang than huni te po mi khol nei lo ti taka an then an lo ni bok nen HRANGTLINGA nu puin an mi khol khuang lian Pasaltha chu a en kolpui chot ani bera bolpu in thoina te neya a en zo in adam that le tur thu a hrila valupa mau khela ero mun nia liam tuar ania a liam torna mun chu nuklat deuh ani boka che theilo ve ti lo chuan a har fiam kur thunga ne zal rangale HRANGTLINGA te ero ina an man meu lo ni bera lal sai ngura kauna in lal ina an ron luta lal sai ngura chuan Pasaltha te u kan bo ruak chu a heti tanuai mai si a poi ralten min bei nge don ni in alang a hun kan ngak ani ta bere kan Pasaltha te hian khodang pun tulin in riam kan poi ralte chu ron thleng sela kan wal rol tenen hian in lo dang thayangem ati chara Pasaltha zal rang chuan buang ban chatin lalpa kan khokula nge tran kho kan tumani a khuwa wangten an beng lo chungong ram sela kan le ta tam an ni te ni ngot lo chuan he kan kula hian an ron lut langin kan ring lo ane kan kul hi tong so ma sang thing chang tong khata cha hung chua vek ani a tin kul chung lam kul chunga tanga tai chen vela ral beina tur rem zet kan siam chuak vek boka kan har thai thlot lo te ni ngot lo chuan min pal flang mai lovang thlamuang takhan lo ro atia chu thu lal le upaten an ria chuan an thla amuang thokhat viau aniange lal le upaten ti tur dang nei hek lo le zupui khonin an rile luwa tin khuang lian lal le upate anom bok nen riang tlang lal sai ngura po a uang ve le maya a upate zupui choi tirin zupui an khon ni leng thak mai ane khuang lian lal le upate chuan chu tiang hun ral muang lo zeta an lal thoveng em mai chu mak an ti kher maya in an ral rel le ral ven chung changa po lal le upate anin rol mi lo te chu an mak ti atling tok le rengani nakina chuan lal buta chuan lal sai ngur chu azot tange nge a lal sai ngur la chuan lal but sale ralaka min san him tu te Pasaltha anni a an tha ti chak turin tlangwal ten ompoka tlangwal te ho khom tura ruai turin wal upate an ompokane keini athok chuak velo ti ain an ma ni ngein thil dan an threchianga keini lo in rol boi ve ain an film zo kalom maro chu dule mamo an nei ni ero chuan kan thai top chu in kan ngai tu sak tur ani a tuna ri chuan kan wal upa ral rel konga kan thlok bur ber thailo ma se kan Pasaltha te hian kan kho him na tur tok ngai tu na film an nei emang thamuang takan omla kan poi ral te chu ron thleng sela an chin tur a chiang mayang tin anui vur le ngala chuti lain in thuaya lalnu le darmani ten vokcho an chan mola an bula chuan HRANGTLINGA aron thuve a lalnu chuan tikhan lo chan dun teu khai kom thlang nu ka zuk leng lokange tin akal san ta daya darmani le HRANGTLINGA te an pani chawa an thudun chuan soimei tur an hrelo le maya HRANGTLINGA chuan darman
I khua harem an ti thlaroka darmani la chuan har ve thin boke ma se tuna chuan har ran love alo ti ve boka an ngoi le dat nuwa rangtling vek chuan darman kan khua hi sheomiti em mi khual chan I changri sia maro chu hunain herli amanga nuam ni ti ve tura ka ngaya ati deu du'a darmani chuan avok chu chan lai chu da in rangtling chu a en kala rangtling ke chu ka chor chhuana in azir lawa khoi mun ma hi anuam tak tak theidonin ka shelawani nuam ka ti ve man tre pa ma se engkim hi beisai ti bo tu mai an chang le thina ni ati dul raya rangtling chuan darman lim taka I om ka du hle mai I hlim lo na chan ber ria ila ka pui thei mai thei je sin ati chuan darmani chu akhi suka rangtling mi pui thei ka ring lo mi pui thei an om lawang tikhan hlim takin lengla lalnu le lalpa zara pasalpo kala nei ve che kanga eng tika emo chuan ka hlim ve mayang tin anui le ta sen sena ma se anui mel kara chuan mitui tling piau thung si in sum zo dona in shelowin rangtling mikal san toro khual chan kala chang sia khomi temit kati kham palange tin chu thulowa vok cho chhum ka ngaya ka kom man ri lo che ni atile ta rangtling chuan darmani chu a en wanga a thu soi phena a thu in thup chu hre thei roi hian a in ria ma se hre thei ta te reng po ni se chin fel sak thei tu ni ma se ati boi tu ani tel tho boxia engma soitalowin akal san ve ta rangtlingan an inalut tur chia rang than hu ni ron chuak ne nanin toka rang than hu ni chu engma soilo le en po en lovin akal tlang nal nalamu chuan angai a thalo khera mai in chunga luta anun e lo rel mal malamu chuan rang than nunin enge ron ti azot luama nilenga a om thule an ni khwal liam tuara ron boi pui thuin anu chuan alo changa rangtling chu loi rengin kongka ading vunga chuti lai chuan rang than nuni no thanglama a chuk thalai a mu chuan rang than nuni ama chawin a om ti po a rethiam ngal mai boka rang than nuni lung oi lo chan riat ngei tumin akal suak le ta rang than nuni chuan zan riat tur alo bol mola rangtling chuan a chuna in lengin narem a han ti fiam du ka rang than nuni chuan en lem lo hian lo leng lut ro a han ti thlave maya ma se a o chu rangtling o nge ani ti a hriat chuan a en zoka tum le makin a thil ti lai a ti zom le mola rangtling chu alo luta rang than nuni tum le muk a mu chuan a ngai a thalo tul amai no pan te ta changa in kom ngei mangai na li pui lut dun ta ani boka a lai che em to lawene midang anom lo boka rang than nuni ei rel lai bula chuan a thua rang than nun tui thoveng atanga kan ron ho nu khan trong kam tha kala dong mia lawa enge mo thil om zia le I mel mu chak le thlahlel em chein karon ho tak wanga ati thop sata rang than huni chuan a chilalem rikula engma soita lem lo chuan mei chhom thamol mola mei chhom zo a thole tur chia chu rangtling chuan a kwa ta thut mai rang than huni po a pukhera maya mi tharo tile ta chuar wal ngala rangtling chuan a ngai na hrelo kera maya rang than nun ril rudang I puta imni thil omzia hi mi hril du boxi lova I omzia ka hritiam talo hle mai ativeta a rang than nuni chuan a khur der chungin rangtling ilaka zuam omin kalo omani chuan min hritiam ram donia then om khoveng kan nia wang chawa ron loi lut kania inu ka khonga ya wanga ron pui bom chau kani e heng te hi mi zuam pha na tur ani chuan
ron kal to lo katum don nia min hrethiam shramla min ho san to mai che atile katlat mai HRANGTLINGA chuan anga ina a hrelo hle maya soiber tur po hrelovin a hoi lol to mai ne ading hluaya HRANGTHAWNTHU kei chuan kalaka zuam oma I om ka hrelowa tin lunglawa ilak tur thil ka ti ni chuan ni han ngaidam shram donia tin a chua san ve ta hala chutia HRANGTHAWNTHU nin alo ti tamai chu anga ina a hrelo tak zeta anrin chu adona khan in thlahlel takin anin thla khan isia tu emo anin kara anlo tlazepta emo ni don ti ten angai tu avel ruai amayane HRANGTHAWNTHU ni po HRANGTLINGA chu avele chuan amutna a tlanutin ponpui kara a maya phuma a chapta zoya chutia HRANGTLINGAN aril ru koma a in ngai tu veng lai chuan mei che kut nem thakhian adara aron vuana ale hoi chuan darmani nui sei hi an mua HRANGTLINGA chu thowatin ohoi te miel che chuan keini in anga te khoilam thlichi in nge ron len lu cheni ati huwa darmani chu lanui senin lalnun in mi khual liam pui tuar kha enge a an izuk kan tiang atia zanri ai main kan ron kalani he atia in chunga chuan anin zuiluta a lalnu le darmani te ho nu in HRANGTLINGA nu chuan darmani chu than chinginen anin ang ati thute felati thute an ban phak ningat se mowatana a o thu a soi siama HRANGTLINGA chu nui sukin kanu ani aya tha emo ani tluka tha ti emo inei mialem darmani kher khazu lalfanu ani kha a han ti fiam ve a lalnu chuan a aya tha chu ka hlek lo ma se kom chak nula HRANGTHAWNTHU ni nen hian anin tluk to khopang du thlan tur chuang an om love tia beisei nei zathian afapa HRANGTLINGA chu amel arala zanri ai khama riang tlangwal rolten zolbuk an loi lol sap nuin meipui an se en hual bula Pasaltha zal hranga lo dinga tlangwal te chuan thupoi mo sei tura nei ti hria in an ngoi ngal thapa zal hranga chuan naute u kan hun ton hi amuang lo ema tlangwal panga khochin thlir tura kan tirte thuron ken phei hi chuan omatin om lo le zualani kan poi ral te chuan kan khoram wal chin an ron dai lu to a zan ina min bei nga lo ni chuan naktu ka emo naktu zana emo chuan min bei ngei to in arin oma keini po in ral ring renga kan oma ngai to ni eng po to kila tuma kan zam tura ni lowa andu huna kan lu sei u naute min bei thin ngot po hi akham om ta keini riang tlangwal ro te hian kan dang chatanga hun rem chang ma sabera nor tom tok turin tha kan thove donani kheile in puan ven soi chingula poi ral bei tur chuan I in pu chang u khai ati chia chu zolbu ka tlangwal te chu an ho ta dura chu tiang chia chuan an kho zolbuk pakhata po thuwa han soile boka riang tlangwal ro te chu an phurin an zek hi ani bere chumi zan chu Pasaltha zal hranga le HRANGTLINGA te rem ruat angin tlangwal zarualin kul mun tina ralan venga tin zanlai ar khon hun oma midang zarualin an thlak le donani HRANGTLINGA po kula ral vengin a oma zanlai ar khona Pasaltha zal hrangan aron thlak ve donani ral veng ho zong kul kong khar puyami te ti lo chu kul chung lam achunga tan mun an siama chuan kul bang ngengin an thu thapa pon lama tangin a mu thei lawani sutia an om thap lai ralan ven lai zan lai ar khon don maya chuan kul vei lama om HRANGTLINGA chuan thoma hetatlat mai a han ngai thlawang wanga mi hring pen thom ni in a hreta a
thom din te in a tho them trewa kulpon nuailam azuk bi nak chuan mi an lo om mur to chu ni in poi ral te chuan kul malama tanga beilovin kul veilama tanga ron bei an tum hi alo ni a rangtlinga chuan ralan na ye tia autuarin nuailama poi ral chu akap ngal dura asilai chu tunghalin nunglama thalngula pai chu aban vata achukka ngal chok boka khatia riang tlang khuwa kulin alo hol tak thup sia chuan poi pasal tha ngun loi chuan kul veilam pangpera tanga bei chu thader dona ria in an nei seta poi ral zanga rual te chuan kul malama mi te ba tuma an mu lo wangin kula chuan mautlon tuna lon chho an tum hi alo ni a chu tiang chuan mun som ni lai tangin mautlon chu an tung man to a then khat phei chu an ron lon chuak man thel nge ne riang tlang wal zarual ral veng te zinga kul veilam pangpera tran kho ti chu mi som li tha ema chau an ni a poi rual mi zanga lai ron lon chu tum te lo dan chu an tan a har sama ma ani e poi wal te la chuan ron lon chu tumin ranin an bei fathunga an pasal tha ngun loi po a au thot reng boka then khat phei chu an ron lon chuak thel tamai renga ma se kul ding lam le malama mi te nunglama mi te an ron tlan khom hal thuaya tin zolbu kami te po in ringsa renga om an ni ba ka zanlai ar khuan a hun don to wangin an lo in siam sa thlap to a rang takin an ron tlan khom hal zunga pasal tha zal rangan nauti u za neksu riang tlang wal rual kan ron kale khonge poi se ho chu i bei tak takang umyang tilau lovin kula chuan alon ve ngala riang tlang wal rual ten thei top chua poi ral an bei le nu chuan kul chunga ron lut man tlem te tenen an nor let le taveka kul nuai om te po an kap ngek boka poi wal rual te chu lo thei lovin anin sa seng tange nge ne poi wal te chu atam zok ni ma se an tan arem lo e mawang le riang tlang wal te an rin aya an lo tam bok sia wang te lau hlek lowa an lo bei le ta wang te a nor le thei sham an ni a silai ka phak lo na an thlen nu in pasal tha ngur roi chuan kul chu a thlir wanga tuma an ron chhuwa lo wangin an ding ta thapa voite khatma che sul ngai lovin riang tlang kul asutlang thailo chu a thin rim kher mai mi an han in chiar le ria mi za thum tha chau an lo ni tareng mai ma se a ulu la tu te khuwa chu kian san atum lo burani mai pui an cheplu a tin ralveng turin mi somnga athang suaka riang tlang atanga nili zet kalala ralte ho pun turin tlangwal panga atir nga la poka chhun zan zomin in kal tur ani ang tin ralte ho lal nera chuan pasal tha ngun loyan chhun zan zomin ron kal ula riang tlang kho kul hi uilu chuang u ati e han tiam cheu tin thuwa cha boka chhun zan zoma an kal ngar vekani chuan ninga hnuwa an ron thleng thei dona chumi chung chu riang tlang kho kul chu tuma suak theilowa dancha atum ta ni mun thum laya mai pui chepin a phar thei ang berin anom boka akha tokin silain ka pokul ul rang boka riang tlang wal rol te pon kula tangin an thlir thapa anin zar phar dana chuan an tam hle tura ngain kula chuan in ring rengin an om ta thapa chumi zan chu chutiang chuan an in eplei war ta thak mai atu khuwa lo war chuan poi ral ti chu tlemin an tol la dewa an chetla mu thei ma se mi eng sat nge an ni a tile an om dan zong chu an mu thei ta lo ani chumi ni po chuan rala tangin an rik rap ni leng le ta thak maya riang tlang khomi pui te chu an thlabar tak zeta eng han ti thei ni bok si lo
an kholu khana poiral anom thup mai boxia lalle upa te po an mang ang ruwe tanta Pasaltha pahnih te chu kawin an din mun an zot le ta Pasaltha zalrang chuan lalpa tunari chuan engma ti thei alani ri love kan poi ho kuan min bei lovin min hre kani zan thim hnuaya min bei an tum te po ni famiang zan ina in ral ring takin kan lo ngak lenga chuta che tan tho lo ni chuan kan che chuak ve thung don nia ati ta ka chuan ngai thatakin an om ve le ta tin khomi puin te hne la po lal le upa te chuan Pasaltha zalranga soyang chuan an tong khama chumi zan po chuan poiral te chuan an la vei lo wangin riang tlang wal ro te pon makan ti ve ta khera mai khowar don naya chuan rangtlinga a tho thara keizong ka ngak thei talove engwanga min ron pe lo nge anni ka zuk fin fia tiang tin chua tum tamaya Pasaltha zalranga chuan rangtling tu lawa nun kanin sanang ti khalau hle mai khowar ngak le hlekila tha ka ti e alo ti chara rangtling a chuan poi rol omna lam chu a thlir vunga Pasaltha zalranga chu en le kalin Pasaltha zalrang thil omdan hian ka ngai ati thalo ane en ma te engwanga min beilo nge an niang le min ngam emin che tan ron thoa mi eng emozat kan lo thala tikhuan min room thai tareng mayani a ma se ni khat le zan khat tho thang min beilowa min room thai reng mai hian chana nei karingane sapui room thom kan en liam ngai lo kha ka zuk fin fianga an om dana zirin chet kan tho zok don nia tin aril ru alo hril ve thunga Pasaltha zalrang po chuan chu tianga e ti tlat te chuan niang naute u kongkhar pui kha hongula Pasaltha rangtlinga nen poiral ho khu kan zuk thli thlayange eng thil po thleng se tuma ron che chuak lo ula kula hian in lo omanga in ring rengin in lo om don nia ati ve ta rangtlinga chuan keima in ka kalange karua manna ni a che sual pal a om thai nang chu lo om ro ati le tatlat amai ma se Pasaltha zalranga chuan thi le ruam khata dam le mual khata kan tiang chule tin adu bik talowa kul kong khara tanga chuak lovin asir lama kong khar ru an siama tangin an suak ta a poi rol omna lam chu pan nga lovin vailama tangin an hel leka chu tianga reimoi to an kalnu chuan poiral omna ding lama an suak dona an pani chuan an fiang phur to kher mai chulai an chuana tak chu tlang dung ani a poi ho omna chu asang zo kani nekina chuan poi ho buk an mu thei ta buk po alo tam na samaya riang tlang wal ro te in rin lo lai changa ron bei chu an lo tum lo na samai chu ni in then khat phei chu an mu nar bora mi panga velin mei pui som tha in silai an ka puak le dur thina chu rala tanga an lo mu dana kha chuan an hlo om tok le kha ani a rangtlinga thin rim lutuk chuan mei pui vil tu tlangwal panga te chu ve phaya ti hlum vek mai hi du ta ma se Pasaltha zalranga chuan lo pot bet vatin rangtling heng buka te hian mi eng emozat an mungei dona tin song mi panga te ba ga son ralveng anin da nge karing bokane eng po ni se an omdan kan hreto boka letle vatila a hu hoin i bei thale zo kang u atia rangtlinga po chuan angai tu awanga a hu hawa an bei ni chuan poi ho po an chimi phiar theidon a hreve ta kut lampan chuan an tol le ta ma se nichina an kalna bok khan an let le ni chuan varma in an che chuak man to don lo ti hria in poi ho omna pia dewa tanga kut lampan an tum ta thom dim varhana an kal lai chuan tong thom an hre patlat mai
an ngai thla chiang dewa in beruk ser thawm ani tlat mai chu ti lai chuan an sir lo matangin mi pakhat hian kha in mu hil theina nge ralven min chok don em ni alo ti le tatlat maya rangtlinga chuan ka ngal dop mai hi atum tawai asilai a herem ma chin pasaltha salrangan asilai chu alo khak zawa an poi tong dik tak mai chuan nia silai puak ri ulkara chuan mut har e mani alo ti maya chu poi pa po chuan nuiri kurin akal liam san ve le ta a rangtlinga le zalranga te chuan chung lai vel chu ralveng te omna ani tiam tha thiam ta ngala film khur takin an kal le ta ma se an rin ain an lo tam dai mai mun tira chuan an lo bok fira nichina an ron chuana kha an hel kul thui e mawangin ralveng ho an lo hel tel vek awanga har san na tok lo an lo ni a ma se tuna chuan ralveng hoin an dang ani tawer mai ralveng ten an mu velo wangin an van nei hle thungani chutia paltlang dan tur an ngei tu lai chuan an hnunglama tangin mi somnga ve lai hi an ron kal le ta dul mai le tuna zet chuan pasaltha pahnih te tan pon amang an thlak ta kher mai pasaltha zalra chuan rangtling tuin nge thi pui tam zo in elang o ati sapa rangtling ve thung chuan ni mai lo ve local vadro tin apot soka an pia thingkunga chuan an lon ngal zota tlema poi ral te chuan an kar che te ukera mai lahim dam shama se varma bayan tum ero a thei don talawani poi wal somnga rual ron kal te chuan ralveng om sa te chu an non thlaki aloni a ron kal thar te la chu om mai lovin an tei sek le ngala pakhat phei chu alon na thingkung noya chuan ading ta tau mai le nga chutianga a om rengani chuan khuwa in avar nananga poi wal te chuan an ron muthuai dona an che chua wat lo chuan an chan a chele donani tikhan rangtlinga then somlina kan lo chiar zo vele ta tin ni zan lama zona karon siamang khanin azawaya han en nuwa chuan pasaltha rangtlinga hi tlaidar li le dar nga inkara ti chu athin karon tum don nia